Hello everyone, សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកនៅឃ្លាក៏ដូចជាប្រយោគសំខាន់ៗមកបង្ហាញបងប្អូនបើអញ្ចឹងបងប្អូនស្តាប់លេសមីអាននៅប្រយោគជាដំបូង Can you speak more slowly, please? បាទ Can you speak more slowly, please? តើអ្នកអាចនិយាយឲ្យយឺតៗជាងនេះបានទេ Can you speak more slowly, please? បាទឃ្លានេះឯងគឺសម្រាប់ប្រើនៅពេលដែលយើងនិយាយជាមួយនឹងអ្នកណាម្នាក់ហើយគេនិយាយរៀងលឿនហើយយើងស្ដាប់អត់សូវបានឧទាហរណ៍ថាយើងនិយាយជាមួយនឹងជំនឿឬមួយក៏អ្នកផ្សេងទៀតដែលគេនិយាយមកហើយវារៀងលឿនយើងស្ដាប់អត់សូវបានយើងសូមឲ្យគេនិយាយរៀងយឺតជាងនឹងតិចបាទអញ្ចឹងគឺឃ្លា Can you speak more slowly, please? បាទ Can you speak more slowly, please? បាទនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹង ពាក្យថា can គឺប្រែថាអាច បាទយើងដាក់នៅខាងដើមប្រយោគដោយសារជាប្រយោគសំនួរ បាទ you នេះគឺប្រែថាអ្នក speak គឺប្រែថានិយាយ បាទ more slowly បាទសូមឲ្យយឺតជាងហ្នឹង យឺតបន្តិច បាទ more ហ្នឹងគឺប្រែថាច្រើនណា slowly ហ្នឹងគឺយ៉ាងយឺតៗ អញ្ចឹង more slowly បាទឲ្យយឺតៗជាងហ្នឹង បាទ please យើងដាក់នៅខាងចុងដើម្បីធ្វើឲ្យប្រយោគហ្នឹង ស្ដាប់ tới វា ស្ទន់ វា សុភាព បាទ យើង ដាក់ នៅ ខាង ចុង បាទ សូម ឲ្យ អញ្ចឹង ណា Can you speak more slowly please? បាទ សូម ឲ្យ អ្នក នឹង និយាយ យឺត យឺត ជាង នឹង តិច មក បាទ អញ្ចឹង បងប្អូន ស្ដាប់ ការ សន្ទនា រវាង បុន ធឿន ហើយ នឹង លក្ស្មី I generally go to bed at 9 o'clock. What time do you go to bed? Can you speak more slowly please? I generally go to bed at 9 o'clock. What time do you go to bed? I go to bed at 10 o'clock. បាទអញ្ចឹងអម្បាញ់មិញនេះគឺបងប្អូនបានស្ដាប់នៅការសន្ទនាហើយរវាងប៊ុនធឿនហើយនិងលក្ស្មី បាទប៊ុនធឿនគាត់និយាយជាប្រយោគដំបូង គាត់និយាយរៀងលឿនបន្តិចហើយលក្ស្មីស្ដាប់អត់បាន អញ្ចឹងប៊ុនធឿនគាត់សួរថា I generally go to bed at 9 o'clock. What time do you go to bed? បាទ I generally go to bed at 9 o'clock. បាទជាទូទៅ ខ្ញុំ ទៅដេកនៅម៉ោង 9 ហើយបាទគាត់សួរថា What time do you go to bed? តើអ្នកទៅដេកនៅម៉ោងប៉ុន្មាន ដល់ពេលលេសមីគាត់ស្ដាប់អត់បានបាទគាត់សូមឲ្យប៊ុនធឿននឹងនិយាយរៀងយឺតជាងនឹងបន្តិចអញ្ចឹងគាត់និយាយថា Can you speak more slowly please? បាទ Can you speak more slowly please? បាទសូមនិយាយឲ្យយឺតៗបន្តិច អញ្ចឹងប៊ុនធឿនក៏គាត់និយាយរៀងយឺតបន្តិច បាទគាត់និយាយថា បាទ I generally go to bed at 9 o'clock. What time do you go to bed? បាទជាទូទៅខ្ញុំទៅដេកនៅម៉ោង 9 តើអ្នកទៅដេកនៅម៉ោងប៉ុន្មាន? បាទបាន Leslie គាត់ស្ដាប់បានគាត់ឆ្លើយថា I go to bed at 10 o'clock. I go to bed at 10 o'clock. ខ្ញុំទៅដេកនៅម៉ោង 10. បាទអញ្ចឹងបងប្អូនបានរៀនចេះនៅឃ្លាទី1ហើយនៅពេលដែលអ្នកណាម្នាក់និយាយលឿនហើយយើងស្ដាប់អត់សូវបានគឺយើងប្រើប្រយោគ បាទ Can you speak more slowly please? បាទសូមនិយាយឲ្យយឺតៗបន្តិច បាទអញ្ចឹងបងប្អូនស្ដាប់នៅលក្ស្មីអាននៅប្រយោគមួយទៀត Can you say that again please? បាទ Can you say that again please? បាទសូមនិយាយម្ដងទៀតមក បាទសូមនិយាយឃ្លានឹងម្ដងទៀតមក Can you say that again please? បាទ Can you say that again please? ឃ្លានឹងគឺប្រើនៅពេលដែលយើងអត់លឺនរណាម្នាក់និយាយ បាទគេនិយាយរៀងខ្សែខ្សែអញ្ចឹងណា ដល់ពេលយើងអត់សូវលឺ បាទគឺយើងប្រើឃ្លានឹងឯង Can you say that again please? បាទអញ្ចឹងបងប្អូនស្ដាប់ការសន្ទនារវាងប៊ុនធឿនហើយនិងលក្ស្មីនៅពេលដែលប៊ុនធឿននិយាយអត់សូវលឺ បាទលក្ស្មីគឺគាត់ប្រើឃ្លានឹងសូមឲ្យប៊ុនធឿននិយាយឲ្យលឺ Lexmi, let's go fishing. Can you say that again please? Lexmi, let's go fishing. Oh yeah. បាទអញ្ចឹងអម្បាញ់មិញនេះគឺបងប្អូនបានស្ដាប់ប៊ុនធឿនហើយនិងលក្ស្មីសន្ទនាហើយ ជាដំបូងគឺប៊ុនធឿនគាត់និយាយខ្សែខ្សៅបាទនិយាយរៀងអត់សូវលឺគាត់នៅឆ្ងាយតិចគាត់និយាយថា Lexmi, let's go fishing. គាត់ចង់និយាយថា Lexmi, let's go fishing. Lexmi តោះទៅស្ទួយត្រី បន្តែ Lexmi ក៏អត់លឺ គាត់ប្រើប្រយោគ Can you say that again please? បាទ Can you say that again please? បាទសូមនិយាយម្ដងទៀតមក បាទអញ្ចឹងបានប៊ុនធឿនគាត់និយាយថា Let's go fishing.
bạn let's go fishing. Tao dương từ tôi trai bạn let's me go sạp bán còn dây thật oh yes oh bạn nhầm vô lại bạn chân clear tp ní cứ pra nơi pê đài dương mình bạn lưu nè nà mình ăn giấy bà kê dây máu hiện xa xa rừng môi cô dương ăn lưu cho bác cứ dương pra clear can you say that again please bà xô mà nhận dây mà đón tiết màu bà lấy cho đó clear mùi tiết bà bông bông sạp nơi let's me ăn. Can you spell that again, please? Ba, can you spell that again, please? Ba, som nẹ bà cóp chmua nâng mà đo tiết màu. Ba, can you spell that again, please? Ba, clear nâng cư bà nơ bê đai nà nà mà nẹ. Bà cóp chmua ở dương đất xế, bàn tay dương đất xế ạ toàn. Chẳng dương ai kia bà cóp chmua ở dương mà đo tiết. Ba, chẳng cư dương bà clear. Can you spell that again, please? Bạn chân mong phong sạp ca sẵn nha rồi viên bốn thương hay nâng let's me. Bạn chân chân đồng bố cứ let's me gọt xua cho mua bốn thương. Bạn đồng bày nâng một bình nâng form nâ. Bạn chân gọt xua thá. What your name? My name's bốn thương. B-U-N-T-A-O-E-U-N. Can you spell that again, please? B-U-N-T-A-O-E-U-N. Okay. Bà bởi nâng cư let's me gọt sạp ạp toàn. Đọc bởi sạp toàn cư gọt bà bởi dụng mỗi cứ. Can you spell that again, please? Bà bởi tỏ mọc bồn thương gọt gọt bà gọt bà bởi đỏ tiền. Bà chẳng mong post up clear mùi tiết let's me gọt án. Pardon. Bà pardon. Bà xong bà đỏ tiền. Bà clean này cứ pra nơi bê để dương trong ai nàm nè anh dây mà đón tiền. Đại xa tay dây máu chung cá cứ dương ở toàn cho bà. Sạp ở toàn bàn sử dụng lên chẳng á. Cứ dương dây thả pardon. Bà chắc mô phong sạp ca sẵn nè rồi viên bốn thương hay nâng lạc smi. Ủa thì họ thà bốn thương gọt xu lương lạc smi thà. What time did you get up? Pardon. What time did you get up? Oh, I get up at 6 o'clock in the morning. Bạn chân bằng mình cứ bông bông bàn sạp ca sẵn để hỏi. Cứ bốn thương còn xua thà. What time did you get up? Ta nẹ rau bị kê nâng mong bằng màn. Bà what time did you get up? Về nữ let's me còn sạp ở bàn. Bà chân còn bà kìa mỗi cứ. Pardon. Pardon. Bà pardon. Bà xong dạy đón tiệt. Bà tóm mắt bốn thương là con dạy đón tiệt hả? What time did you get up? Ta nẹ rau bị kê nâng mong bằng màn. Bạn nẹ smi còn là dạy thá. Oh, I get up at 6 o'clock in the morning. Oh, I get up at 6 o'clock in the morning. Oh, bạn, nhóm rau bị kê nâng mong bằng mùi bật. Mình này thà riêng rồi bật nâng cứ gọt rau bị kê nâng mong bằng mùi. I get up at 6 o'clock in the morning. Bạn chân được khăn ông ngày này cứ bóng phôn bàn riêng bà dục trong nguồn 4. Tìm mối cứ can you speak more slowly please? Bà xông ở nhẹ này dây ở dưới chư. Bà clear ní. Nị dây nơi bê đà nà nà mà nhẹ này dây lươn bê. Xông ở kia nị dây mà đón tiền. How I clear tìm bí cứ can you say that again please? Bà xông nhẹ này dây mà đón tiền màu. Clear này cứ pra nơi bê để dương tập nà mà nè ọt lư. Cứ nè dây màu riêng sáng sáng. Cứ dương pra clear nâng ảnh. Hai nâng clear tiếp bấy. Can you spell that again please? Bà xông nè bà cóp chmua nâng mà đón tiết màu. Bà nơi bê để nè nà mà nè ăn chmua ao dương tự xế. Hai dương tự xế ọt tón cứ dương pra clear nâng ảnh. Can you spell that again please? Bà xông bà cóp chmua nâng mà đón tiết. Hai clear tiếp bốn cứ pardon. Bà pardon, bà mà đón tiền, xong dạy mà đón tiền. Clear này cứ dương trong ai là nam nét này dạy mà đón tiền. Bà cứ bà clear, pardon. Bà chân ổ côn bóng bôn ở bàn tam đàn nè ca bóng riêng bí xa ổng click nơi lưu cho nó rẹt xe máy xoan. Bà xin cho bóng bôn trong tam đàn nơi video để ảm đẹp thamay thamay. Xong chụy lưu bật thông subscribe và nâng xin nhạc ảnh đăng. Xong chụm điệp lia, xong ổ côn.